Agli shahor ishawati wamabanyo lahar kuplung tui lomjak obo hanyo riska malkhung chaluknai rok bebangno chungjala achaiye tui lomjak malkhung rok kochokti wngmani nangkha obo hanyo joto banik joto thaiono obo hanyo tui lomani bagui joto lukurok chungjala achaina nangkha agli shahor omossu kuplung laharo bebakno malkhung nukjakliya tui lomani bagui watui belai kheno kwbang phaikya agli shahoro obo hanyo lukurokni uanamani belai kheno kotor jungjal achaijak obo hanyo joto thaiono joto hationo obo hanyo jotoni thaiono obo hanyo watui kwbang phaimani bagui obo hanyo joto phal nogrogo kuplung tui habjak obo hanyo riska chalnairok belai kheno jungjal achai tongmani nangkha agli shahorni mangplik norok chayawui naitongdi koktuma hai kwba norok chini ha news o